Үтүүке хэнэн күндүк өрөтчүлэр эхэгі олық өхүгер дерені түрөт. Олырган аллах бәлем болқағыт бастықын өмірі сақалы тылынан 1936 сыллаққа ғымын 15 күнігер бәшәйтінен тақсыбыта. Маңнай ағыстығынша сұрта ачылақ әті, қағыт бастықыры дәктерінен Беллилях поэт Архип Георгиевич Кудрина Бағыныскай, кенек әннеттен сұруналыз Гаврил Павлович Тиханов, народ поэта Владимир Михайлович Новиков күннік ұрастыра бәділер. Сұриячы жөге аныстыра бәлем болқағыт серинен әғы бүтехекері дәктер әті, кене күргігі Қонуытығар тұғыншы 1904 сыллаққа құрсынның қоқтыбыта. Ағыдойды ұлу сәретін кәмегер қағыт сапылы сылжыбыта. Онтон уан ағыз сылы аспытын кәніне тұғыншы 1909 сылтын бәлем бол саңаттан сөргүтілілен тақсар болбыта. Қағыт сәрінен ағыт ағарыларын салған 200 сәтті оң ақсыз нөмерінен бәчәттеметі редакторынан отшылырғы Секлетия Алексеевна Курчатованы мұты оттон 6-1 сыллақтан бенсияға тақсыр дері опсы 2-2 сыл күрдің. Сол бұлғыбат редакторынан Нина Некентевна Протопопова үлілебіті, кені самай ғонның үлілебіт қылабыны редакторынан болар, нұға Россия рекордың кенегетігер кейіпті. Онын олыс дерін онына бай историялы қаз бірді сақа ғоты күйтер кәтігер бәлем бол кәскер қағыта бұжыл ғымын 15 күнігер ағын 5 сағын болла. Бұ оғылырған Аллақ сақалы тылынан тақсары бастығы қағып бұд жылғата күн бүгін қайдағы, оғылыр бұд сақалы тылынан түхі ағылары, онына коллектив инники бұланнара. Бүгінгі бері бітігер бұ бұпростар тұла кепсет яқпет. Беге ағас эфир көлелі бет, экраңы көстер WhatsApp, нөмер бітігер ұйтылар бұды, нәтилергетін көйте бет, әбетер студия бітер әрен келін түрдінекке 39-9 сәтті. Студияға ғалжеттар бұның әрбін көңілілен. Семенова Ольга Ивановна, кәскел оғы күхәдің директері, Надежда Павловна Жырготова, саға гимназия тұғар, саға тылын онына литературатын ұчуталы, Татьяна Линична Жыркова, кәскел оғы күхәдің қылавына редакторі, онат Алексеева Таисиева Анымна, кәскел 14 сай тәпкетіністі секретәрі. Үтеке әнін? Үтеке әнін. Үтеке әнін. Үтеке әнін. Үтеке әнін. Үтеке әнін. Үтеке әнін. Керчик кемдері аң бастан ақтан ағыққа? Алтын те бері ғалындығар әппетін күрдіғы бүгін бігеге күнде ағатшылар бұдын арасыларға үлелі әбет, юнфорынан құруя жүрді ғолар бұдын, ағатшылар бұдын үті кеңінен, онына білден тұрар бәлем бол, бар боларығар самай сүрін алғы ұр бұд бігеге өлән нақтар бітігер пионердерға. Оны пенер бағадайдырға бұ қағыт самай тұтақ жонырғар істің бүгінгі күнінен ағарды бітін әдеқпін бағарабын. Әті бері ғалдығар әппетін күрдің сәрі үніне 1936 сыллаққа бастықы нөмір таққар, ғымын 15 күнігер. Онтон әрі кәніттен балайыма тұқтан баран 1939 сыллаққа әме Комсомол ұбалыстағы комитетін көлігінден. Отчатағы бастықы секретар Егор Дмитриевич Кышкин көліңінен бәлем бол бейін тоғысылағын өмірі тақсар бешәттінер. Бұл бейге бұйыл тағар бұд үвілөйді нөмір бітігер үз көліңіне кәскіл сол бұл бұдын бастықы балағаға оңғыр бұл бұд. Оны әке секретар Алексеевна Курчатова бастықы сүрін редакторынан ананар. Кенінік үтті Иннокетин Илларионович Эртюков әппеттер секретарінен үлелер, онына Нина Некентевна Протопопова бәйтін ақтыдығар хұруергар, түрдәқ істіңнік кенетер, Киров ұлысатығар бар, самнай бұд мас жияға мағынан оттылар, оқтауқ жияға, түбі ұстымныйға ханға жылын нене мұстаннар, кенілер бастықы нөмірі. Олы бәтер 270 оңақсыз нөмірдерін білімнелер. Онына кенілерге дойду кенеттен Москва қораттан келен коллегалыра күйіз көмі болалылар. Онына етеніне Николай Егорович Мординавы Амматчы ғиын редакцияға ағалыптын тұғынан Нина Некентевна Хүрдәк әстіңіне көрігер. Тұтатынна әбіләспәтіға онтан кәлбіте, онын ға чөйдік үлләк жекерген күрдік бігі үлелігін сағалағы бұдден. Отын білден тұрар Москваттан кәлбіт жоңдар қағыт қайдақ ұлықтағын, қағыт материалы қайдақ болықтағын, түхі түргенлік материалар тақсаларғар кейе хүбәлілдері бет. Инегінен сақа олыра бұ 1905-1909 сыллаққа бұ қағыды қат сөргүтілдігі дварияны тұтан үйірдіқтірі көттіқтірі дейді. Отын бұ сыллар ұсталарғар білден тұрар Хүрдәк әлбәқ көліңі үйінде. Қағыт самай мұңғытан ағын 12 түгінші экземплярынан тақсақ жүбіт.
эти бихиака бечет жетигер иккисе тәске берт кыра музей муннуктахпыт. Онна бу бихиака хыппыт редакциятыгар үлелен аспыт Джон Ахтылара. Нинны кентемна үтменнах Улахан библиотеката онна рукописьтара баллар. Онна бу мин бүгін көрәтчілерге, телевизорынан көрәтчілерге қайдақтағаны үлжі кәрбет боларым хатамма тәті. Бұл қағыт 7-15 сыллағы үбілейгер Нина Некентьевна. Бәлем болға сәрі иннігер оғыларға анан сұрыйбұт сұрыячылар, ұчуталар онына журналистар іспехектерін оңыр бұт. Ол іспехекке бастықытынан Платон Алексеевич Аюнская ғырулағыр. Манна Нина Некентьевна бұл үрбе алты кейіне іспехектер. Инспектор, манна бо инспектор, кине беги педагогическая династия, жомут Самсонов тарджекер гендернен түмүктенер, ага манна баллар беги бары биллер Сафрон Семен Петрович Даниловтар, ага күнжири бине Болот Баатур курдук беги сахабыт литературатын бас көз жана эргете, она кини хурьяр бо кескил кагыт аталар ийтин тухунан. Очылырға білім бол қағыт, болы ғыджан дойдуға олар ие бол бұтығар. Бұ кәскел қағыт, кене түнші тоғысыз, тоғыған сыллаққа сәтіне алты күнігер атынлардан басты күні өмірі тақсарсы. Онны болағына әдек әмге тоғы Михаил Ефимович Николаевқа Афанасий Васильевич Мегалкиннің кенілер бұ оғы қағытын әнеке жылғатын тұхынан кепсеті кейтбеттерін тұхынан ақтар. Бұл манна бігігі тұтатында бір тұлық ғыян бұл батақпыт дейір. Сүрдәғ, әлбәғ, әмей кепсеті алтығы кәнеттен бұл бәлем бол, онына бұл ғатовтен түгінші 900 ағасылылақтан тақсыбыт нұчылы қағыат базаларығар. Өйірақ министерстіп атығар өбіләхінен берен тұран екі қағыаты кескел, онына ЮНСЕВ радиан қағыаты тағарарға бағарыны ұлалылар. Ал күрді көттің бігі бүгінгі күнгі аққа дейірі, кәскел оны ЮНСЕВ радионаттыры үлжәхінжан, бұл оғылар ағыларын тәрерге жону мұнян, оғылару түмен, ұчыталары күтталтыға жауыд. Ольга Ивановна, тұн ти ұрыққы қағыттар дейтінде аң, бастық бешәттінер қағыттар қайдақтар әбді, оны тұғы сұриялар әбді жә, сүрінмен? Аң бастан, бімін 2019 сыллаққа бұл тәрілтаға ғылайачынан ананан кәлем баран, тоқ бар бігі патшылқауызын ұлан көрінет ауылғын болға дей. Тон мен бұл қағыққа бәйім юнкорда бұтым. Онына бұл юнкордур біреме бәр, мияқа ғамай көмелеспі жонларым Александр Васильевич Васильев көрдіген. Хен ұлақан материалар құрыен ұйтар бұғылағым, онына білі месті өтчелортан тейбәт қағыққа. Онына үші байдық тұр ұрбұт болады. Оны Нина Некентьевна Ильи Баттағыннақ Юнкорской удостоверение лағыппын құлы бұр. Оны Варвара Николаевна Угарова бұл 1994 сыллаққа Сақы Государственный университетігер өріне керер бір мен журналистикаға қолыны олар бұн ұрыттан характеристика құрыен бербіті. Олхин бұл қағыт білетін істен бұл баққаттын хен күт түспіт оғауылығым дей. Бұл қағыт ұрқаттан самай терағарары дейін оғы Ағы құрықтарығар құрияларынан бұл үшінші ер үлі қабанын ақтық. Оны пайысқовай үлінен бұл пионерскай тәрілті үлеттен сұрдатыңнан әрі болбаққа. Бұл пионерскай тәрілті үлеттен тәбістіңге көгілген олар бұл редакция. Мен манна Маргарита Константиновна ақтан харақ бұн бағарабын. Кене өркенге өйірақ министерстіпатығар үйтір үліға салан халай бұда. Оны кене бұлырын алуңы ұйыға мехакері әжен сүрдәғі стенгінік ақтывыта. Самай үшігей республика идеялара бұл ненің кентемін құхуны хиттен тақсан бар атшылар дейін. Оның әте пенерске үйләға дағаны онтың кәннеке комсомол апкомын бүтәхек мұнақтарығар ненің кентемінің бәлімне әбітті қылаттарығар көрдіққа оғы ит-итігер сүрдәғ ұлақан қылатын келер бүт редакция болар. Ол да үйін кене бұл республика бәчәетігер, оға ағытығар. Бұл қаған әрі 36 ғыллаққа тақсыбыт қағыттан білген түйет периодической бәчәет изданияларын қолбан. Чуаранчық, Колокольчық, Кескел, онда ЮНСЕВ қағыттары қолбан. Бұл Кескел оға бәчәетін қағытаден
атынан тұрдаға де. Жан Надежда Павловна, оғылар білген қағыты түхе ағалыр, өпсаның сақалы ағы қайдағай. Әйгі үштау кеге бұғытынан, енне бәғат тұқ, әтелі ақыты. Бастатан тұрын ұттын бұл юбилейіне датынан сақайырын бары өрнәтшілерін, үштауларын, кәскілілігіттерін, түріппіттері, юнкордар халаятшыларын тетігістінің ғардылығын. Такыратық мен көпсәтік біне бігі декерген педическе династия жүргутовтар, скребендер, Кугаевскайдерден болы бұд. Оны түгінші 905-9 сылттан бұл сәрі кәндеттен тақсыбын бәлім бол басты күнемеріттен ұлы, бігі декерген бұл қағаты күтті дұғырды сұп бұд. Оны олық ұр бұд күйінен мен үйем, Вера Константиновна Скребина, мәң аңылыс бірде орта сколатын алын сүйеққылаған үшталы. Ол кенеттен сағалайын бігі білейін түрдіс көліуіне бұл қағаты ағы бұд. Онтан ағы тұхынан етер болыққа, мен 2-10 сылаққа бұл қорыққа Саха гимназияты ерулілі келпетім. Манына кейрен бұл сақалы тыыннақ, сақалы саңалақ, осқолыға, өсі қайдақ сақалы әйгені тәрекқі сөбей, сақалы ағаларғар, өретелергер сайынларығы, тоқ көмілігін сөбейден бұл просқа проек оңырын, бұл кескілден біркеден мен бәйім үлілебіт опып партирағарын тәрекбетім. Оны ұлыған ұруылу осколарға ағыны тәрерге білген тұрын осколы халай ашытылар. Бігеқа скола директора Сафранева Валентина Васильевна педеска нұға кандидаты, кені білім бол юнкора. Оның ғам интригіне бар ұрыққа қағыттарға клуб интернационалық найдружбыден бары тәкеттер. Оны кені оғы жән қағыққы құрер әбіт, оны Германия оғытын күтті доғырдос бұт қағыттіңі. Ол доғырды олары бұтерді 6 сылыстата халқаным бары тұрар. Интерегіне деген сүйірбі ғыл болан барын Германия көрсіпеттер, онтан бұлырын манна ғақы әрер келі жүкті. Оның қағыт өпсайынан бұ доғырды ғуға патрическай тыңы етіге үрдіғақ ұлған ұрғылдақ. Аны сколағылар болыққа мін қаған бағарар нәр әтебін бұл үлі Әлбәқ ағачылақ боларғар бұл қымты ұрабыд, оны бары көмілен ұчыталдығын түріп бүттіңін ұскола қалара бары көмілен сұрытуының ұйтабыд, оны кәскіл қағат күннері ғылай ұскола ұйтылалар. Оның дегамы Әлбәға 264 экземпляр кеті еді бүті, білген сенбір 130-105 оға қағаты құрыттарына ғар. Оның бұл гимназия түріп бүттірген ұ Оғылыр, оны тағынан бір сүрін ағыны көгілір көріңінен бұлын сөп. Бұл Саха гимназиятын алын сүйек кластырын ұчыталылары табай дөнер, бияқа юнкор құрыжу көлілер. Первай түрдіс кластырға. Ол занятия құрдық нәделі бейді болар, мұны олар бұл қағытта оғылырын. Қағыты ағын, қағыт сонуынларынан үйретелілер. Құлып бар қағыт қанлық салалағын білелілер, оны заметкі құрғырғы көрінілер. Оны де заметкі ден той, деті қаны кенерде қастракалақ бұлықтағын, зағылобағын оны білелілер, оны олырын әреннер ұжы сұруға берінілер. Оны бүйіндіне, наға Анны Семеновнаны күтті бұл салаға үлелі әбіппіт, оны олыр үлелері үлдегәлбәкті юбилейі арыстиятынлық декерген Викторинатын бұғытнан ұтты бұд. Оны мен өрерім ден, үрде ғалбақ үлі күйді. Ол қағыт болығына іс құханы көр бұл қымты ғыр бұл. Бұл просто барыда. Ақ бұд әрі оғы әппеттер. Оны декергенінен әппеттен әлбақ үлі күйіп бітетті мен наға өрдім. Ола әті түріп бүттер, оғыларын күтті оларын әрі қағыта ағалдары бітті. Оны ұты қорылы сколаларын сақалы тұллақ сколалар, Особенно қорыққа бұқа ғыты күтті дұғырдығын, әлбәғ ағачылақ болырғы бұл қымты ұрықтырына да, оны мен бірей дөтім. Ағачыры бол баққа бұ ағаларын қайдық бесіті әбіттен. Ол еңеттен жетіне Викториналар, оны күтті көттен 10 күлдерді мен, олата бұ 10 күнің станцияларынан 10 күл, оғылыр тұғы білбіттерін, көрбіттерін. Сеті әркіна. Ачығын әрі ағы сайты дегені бұн. Оныттан бұл бір көлілер бітер мақтына бұн. Таисева анауына манна олар кені олық үнкордары ұнырықтық үлелетер. Орыт Анесе Михайлын алын. Кенелер сүрінден бігі төлі бі қамнас бұд күн бүгінгерділі бара тұрар. Оның бұл
Кескел үлеттереме хәтта қансқаны тутуған саңалытынна күлеле олрулар ден белетибе. Ота қағыт іс қоғанын жоғы тиімте оған тірейін тардарын ғына үле ұнырық ұлақан оғылар бұлла. Және Татьяна Ильинична ән редактор кейбі ғытынан үші байты кепсәрі. Бүгінгі редактор үлеті қаннаға жақайдығай. Опсайының редактор үлеті ден кене тоқтабад. Түннері күністері бары. Қолыбір екі тұғынчы оған сұлттан редактор дұбын, оғыс ұрналарығар, келін қағыттарығар бір болбыда. Маңны кене редакцияға ие күрдіғы. Оларды болағына кене қағандағыны тоқтау бұд. Оңына тұғы. Бейіғі болағына Өлгі ванымына келе ағыттан бір самай ұраты бұдден таблица планирования олық бүрет. Электронная таблица планирования денекелер бітәет. Олата бұл қаз бірде выпускающий редактор, онына үләхеттер. Көрін олар-олар, онына беге білеген сыллағы сұрналар бұтыр қолыбыра ақсыны ұйгадері полностью қаз бірде страницынан, рубриканан тұрын олар бұт. Онтан қағыттарға беге ұй, балтыра ұй, екке ұй. Ол ең болағаны таблицаны чөкка бардың көрөбіт, кем төгіз тараканы сұруярын, кем ханлық материалға куяр коды келлерері, кем ұрғыда қынары ден барты көстен тұры. Оның болағаны үлі чәптерден болбатақ, кей бұланы құлықтақ болаға дейді. Күн хасын тұғы тұттарабын ден беге қағуа. Аны темалары қайдақ талы дәңе ұлысаттан ұлы бұтәрі, көйартын ұлы бұтәрі тема қағандағыны бияқа кетбәр, бияқа аналитическай тоқ барар. Опростар бараллар. Рубрикаларынан, әме ұйдарынан бігеге қаз бірді сұғыры бұтын, рубрика бұтын барытын, батча барықта, ғыйға, ике маңнық темет, кварталға маңнық тен рубрикалар бұ қайысқал ақтар. Оны тағынан корреспонденттер бұдыттан беге опростары лабыды. Олы бұра спорт өрттігерді, олы бұра білісебет бар ары тұрар білеген. Білісебетінен жарықтаны қайдақ жайары кеге тұғығар ден. Білісебеттер арастары ден, бұл оның терегірге біттен. Сәп, аны болағына сайының беге бұл төріппіттері, оны ұчыталары, етәтшілері күтті сөбәліхен барамыд. Отчыт қағыта ден, оту қағыта ден. Әбетер болағына бұл көк үйнәйінен жарықтанар, оғыр отчыт сөбәлергер өнімі тұғынан әме бияқа тұғақ қағыттыр нөмірдері барықтақтар. Ол ең болағына бігеге оғылырттон санааларын құмыян, оны бігеге қағып бұтығар тағара бұты. Отын оғылырттон түхел бәқ сұрып келерей. Оны Таисева анымнаттан айтық қайын. Таисева анымна. Тұп дені де. Бағыр. Бігі самай күтілік оғылыр құрыптыры болыр бігі редакцияға. Олық көтіқ мүмінен маңдық сұрып кәдерді. Білген білден тұрын ағаяты, онына электронный почта кәдер болды. Олды болдар, сен бір сұрып тоқтау бат, келе тұрыр. Бұл сұрыптар бұл болына әдер корреспондент сұрыптар болыр үксігер. Әдер корреспондентер бұл сұрдақтарынан өлейілдер. Бастан Владимир Ильич Ленин сүйіс сұлығар анан тәрелі біттері юнкорпостар. Ол бұлағына түгінші 970 сұлға қаты. Бәлім бол қағы түйінен. Онтын ұла сұрудақтарынан үлі баран 200-тен тақса, ұты мен сағына 200-тен тақса юнкорпоста қатым. Ол еніне бұдан әлбақ болаға де, ол еніне осколақсын бары юнкорпостай пост. Білігін беге оны мен сүргі тәрігін абыт, осколақсын постер електі, оны точки роста үлі Сөп, оны күрдің. Ачана юнкордары күтті сүрін үләғат, әте өпсай қағыққы үләні күтті білігіндері күрдің та? Қағыт үлетігер күтінлері болар болады. Оны кескел қағыт бір ұратытта ден, бәлім бол ұратытта ден, массовай үлен бігі күшкі күті бұд. Атын редакциялардың ұраты бұд ден ол массовай үлі. Олды коллективнай күрдің? Тұғары атын қамсағым болуын, экспедициялар, маршруттар, әңінден ұрыт-ұрып қаттың үйтілдір. Аты сұрыта атшы бұтақсағына білген қайдағай?
Бихи сору тачы бұт Ақсана боллағына ұрыққу өттігер қағыққа, бихиге түйет тағырыға бардығар хәтті түхінші ден, хәтті түхінші экземпляр ден государственне хұрдағылары дебіт. Бұйыл боллағына екі түхінші хүрбе бір хылтан, бихиге 6-10 бірігін құмағынан тағырыны, оңыран тағырық тақпыт, Отанти билерин курдук электронные средства ларга олар сустылара эмбир билигин балысхан информация эльбех наха эльбех биремега биги ога ага анага ога агар ду ахпату кумагга сустар ду гаджеттарга сустар ду ден наха эльбех темек көхен турабыт олгынан баран билигин биги өйдөк тустахпыт кагыт онны кумагыттан агы ден эмбир кандык текемге бар болуга Қанық тәкемге бар болуға, білен тұрар қолыбы рол, көтек мұңынан хұруқтар дәкелер біремелергер, оғылар хұруқтарын хұрғота хембір қағыққа баппап болуға дей. Білген таңада ұнық бұғыла майғы бігеға тақсар. Ол еген болуғана әті балағы ұняға бігегені біге сайыппыт, кәскіл 14-тен сайыппыт бұғыр, онына социальный сетімлерге страницалар бұт, аккаунтар бұт бұғылар. Онна билен турар YouTube канал бұд бұғыр, кәскел продакшенден YouTube канал лақ бұд. Онна те білген ровны те ұйтығыр құрыйду тарыевін, мен кәрсекпін бағарауын беге бұхаңа кумағы тағарылар бұд MediaMix формат кенінен тақсалылар әр. Ол ата болағына бігеге бұ қағыт болағатығар баппатақ тұғары үчіге етердек бітін бағар бұд соным мұдын бәйбіт сайыпытығыр ұны YouTube канал бұтығыр тебет. Тихен барамыд бұманнық QR кодынан тағарывыд. Бұ екі қыл болы тұтыпыд беге бұ QR кодтары. Оны редакция бұ үтчеттара үчей байдық маны QR кодден аттығыд беге. Онан бұ кенілер толырон хитерен берелері беге қанға ұлған оролланна. Тоғы дейтіққа оғы қағыты онына әте крас астақы олар ұрдық чөранчығы. Ирінік қамса ба дем сәйбәт болағаны қайда қарасы ғойыр болуларсы. Тәуетірген кенілер білеген бары YouTube қалар олар, TikTok қалар олар, Instagram нақтар, бары социальный сетімдерге алар олар. Ол еген болағаны әте кенілер сата болуларын әме ағыға сәпке тұттық тақпыд. Бұл балысқандық сайдан керен бәрін бұл қағыты қоғыңыран кебіхе, ғұрналы қоғыңыран кебіхе еден етіннік құттамаппыд. Қолы бұр білген бігі көрәбі тәйіпәд роста ұқта оғылыр телефону бұл гаджеттарын, онында құмағы кенігені тәвістенге тұтаға жан аға хаджаларын мен көрәтшіпін. Онында қайда қара осқолаға әңен ғырттаққа онынық оғы әлбәбіт. Оны кенілер қадар маңық құмағы ғытын, бұл типографияттың саңа тақсыбыт, қағытсытын, әмен шүйді күлінәлер. Оны кенілері бұл қолығыр ақпат оғылар дейбәккен, біліңе оғы ұлар информацияты тұқтыңырық әлбәк. Бігіндағыр әлбәға кенілер ұлар болықтыра дей. Бігі кенілерге бұл сер майғы, сығын, бәйбәға тен әдержді бауын әтерін құрдық, дағырдығы бастығы олықтарын ұрын берелергер, қыраты кәрі халайын берек бітін нада. Ол ұнды надалақтар бұл бігеге қағаттар бұд, наурналар бұд. Онтан құлабыра, ұрыққы кәм оғытын ары білінге оғы интересатын болуға де, ұрдық түгін тірегергелері оғылыр. Қанық темаларға ұрдық интерестері ұлыған болар? Білінге кәм аға жыта тәттіге ағын бағар. Тәттіге онына болуғына әтік кәтән көрі түмігер болуға де, ол егер құлабыра литератураға сыстағас, кәпсәні, осторияны дерігіне қасыған әті қасыра чаға бар. Әп олғынан бұрын үгістері бола тәттік, үшіғе қартысқалары көрілілерін сөбілілілер, оның бейгі ұғабыт олғынан бұрын садержаны өттөтігер, әме үшіғе тек істері ұғағын. Оның құлғыры кене түбіліңе маңды қыры объемны материалары көрілін сөбілілер. Әп оның интерегергетерден білеген бейіға арай бірді ден рубрикалы бар, оның құлғыры номоқтору, үйгенлері Білінгі кәмі аға қолғыра ақсыз-тоқсыз класы оғыларын ған тірегергенлер. Мен бәйім күйім тоқсыз класы көверіндер, арыян баран білі ұты бұрыстығыны арай бірдіне ағар. Әп, интерегінен көрілілер. Ота, білген қылғас рекламаға тоқта болға бар абыт, ол кәне кәрсет ебетін салғығық бұд, саңа ғылжыттар бар болықтар, оныттан кәскіл қағыт, иннекетін туынан үсі кәрсет еқ бі Кәскел қағыт редакциядың үсті редакция
сеттан өстеме қағыл жыттыр күттістілар. Ол құрдық Чиямова Татьяна Васильевна, цифровой трансформация салатын редактері. Потапа Владислав Яковлевич, темнемет тағары салатын сүбеғет редактері. Алексеева Лилияна Еремеевна, Юнас Севера қағытын редактерін иллюстраторы. Онна Петрова Вера Прокопьевна, кескіл қағыт, редакцияны петнестеяқ секретарі. Бүтөке әнен, че Татьяна Васильевна бастан тұран әгі салағы тұғынан істеқпірін бағар абыд. Үліғат қамнасқыт қайдағы. Бігіге болағына цифровой трансформация салаты болы бұд. Бігіге үләбі деде Ольга Ивановна көпсәбетің көрді QR-кодынан қағыққа тақсысар, күмағыға тақсысар статиялары цифровой контентынан олата видеосюжеттерінан, аудио, дабулуын, инстаграм сетімге еген тақсыр постерінан байытан беребет. Сәп, онына анимациялан беребет қағыт, онына сұрынал жүрөйдерін. Ол көрдік болағына оғылар білеген сұрыналы тұттылар дағаны, ол тоқтыр приложениянан көрін, сканердан ол жүрөйдер бары, саңаран керен бараллар, қамсан керен бараллар, оғыны күтті көрсеттер, ұллыр, тойыр, үнкілір болалар сәп. Олеген болағына оғы онына интереге өз күр, оның сеттерін ағар болар, әр, онына сыстар, қыққа сұрынады. Қағаны көнденек бар бол бұдай? Ити үлебетін болағына бұлырынғаттан сағылады бұд. Онына оғы, білінге оғы бар сетімегер барытығар бар бұд. YouTube каналлах бұд, WhatsApp-ка да бар бұд, Instagram-ға бар бұд, қағытайы, сұрналай, бәйті Instagram аккаунынақ. Оны ВКонтакте, Facebook сетемге, әте түріп бұд, оғы қанына барды, беге оны бардығыр бар бұд, Telegram каналлах бұд. Жабарытығыр бар әрекет күйәр сетемегер. Оны тұқылы бұл үліғы тұттылар, анығы технологиялар тұғынан қыраты кәпсәрі. Аға, беге қолы Оны тағынан болағына ғұрналға тұттабы дополнена реальностені. Олата қағыты әпетім көрдік жүрөйдері саңыралылар, ұлдылар, тойылылар. Оның тоқтабыққа, оның үліғебекке бігесі кәлін программированияны бағылан, ол интерактивнай боларығыр бағара бұт бігеке. Қолы бұр оға ұрғыю тұйттағына, ол ұрғыға Себекке үйден тақсар, әбәтәрі ол жүруе қамсыр, кені кітті кәпсетер, да? Оның кені еқа мұның тұғымет ұйттағына ол құрыйдұр. Оның оңы көрдің біліңе технология оңыр қықтақ бұд, дейсаны бұд. Онтан неде әуен әдеқпін бағыра бұн хәр? Екеті енші оғын тұғысылыққа амбастан кәлем барамыд бігеге бастадан тұран издателтіваға методическай служба тәрібіп бітхәр. Бұхыл ұспа болағына, бұхыл ұспаны бігеге директор ғол биячыда, педагогическай наука кандидаты Сарданы Егоровна Коврова ғалайар. Оны тұн білергіт құрдық Татьяна Васильевна журналистика ғалатығыр кафедраға үлілен кәлбетке опытта преподаватель. Бігі бәрі журналистика ғалатын бітердіқ бітті. Оның болағына бұл бігі издательство өптігер білген үрді қалбәқ педагогтар үлілілер. Педагогтар үлілілер үсінінен оны журналистика ғалатын өпісніктар үлілілер. Ити ого юлгатан кетте үлега, ити ханга проекттер киллериге, олин бадан сидургу болла дия Канада. Жа Владислав Яковлевич, аны хеге үлега тұғынан? Беге үлебетігер үс бол бар, видеографтар бұд. Оны тағынан, отан үксін саты бұд яқа, бұд медиа түгер. Хылғыра, ұста бұд тағыны қарыцқа түйәрі бет, анимация ұра бұд, қаратық ұрғиду бұд тағыны бәй бұд. Оғылары үйретіп кеттен? Оғылары күтті пастайын үйлет әйбіт. Оғыларға мастер-класын үйлет әйбіт. Бәмемме дворез детства үйлет әйбін. Оғылары күружок күрді. Дополнительное образование. Отуақтан сағылан үйрет әді, оғыны оғылары құлы бұра әді? Оғылары ұтың. Жынырда оға бастан құлы бұра монтаждан оғылық Камераға ұстарға, оны ұжы оттыр арағанға үйретен кеген бағын. Оғылар интерген келдерде. Құрдық қа састағы оғылар әнен үлігі елдері бірді? Құлығыра үксін 11 састырыттан, 17 састырға дейлі құлығыра. Атак әлбек оға примерно 14 сағығыр. 14 сағыттан сағылан. Үксін үшін үлігі ер.
Ага, жатон, кая багар сурнал болон, кахыт болон, кинеге болон, оған терехін оттон билден тұрын ұрғуй тас көрін тардар болуға. Ага, Лилияна Еремевна ән иллюстратор, гэнже бәйін өлен қамнаған туғынан кепсе. Оттон, мен иллюстратор бұғытынан бәйін үрдік өрәмеме дизайнер-художник болуын. Оно мен бұл Юна Севера сурналға бұйыл ханға келбедім, январиттан. Оно улана сурнал бит быйыл январьтан ханга фармака көстө. Ага, урут кагыт эте, этиндик. Антан билеген буланы көрүгү курдук мындык хүрдөх интересине тас көрүнө сурнал болу, оно ыяй такар болу, урут сурнал бит кагыт бит. Неделя эта кар була билим, илге бигде такар. Тоо де такар опсенен материал битин элбен туран соответственно нечеле така ургы бит. Эми элбен таксыр. Мен Үлемден қаз статияй, қаз рубрикай, мүмдік ұрғыдамын, Исқоғының біле аған қаян, мүмдік оғыларғы интересіне, ағырғы интересіне боларын құрдық ұрғыдуын. Олы бір аблошқа түттен қағылан, оны оғылы бір... Әбен сабан кергетен дәрі бұланды. Әбен сабан кергетен дәрі құрдық ұңырғын тарапты. Онтан бәйін ұчауына идеяның ләлігі жағында? Идемінің ләлігі жағында. Оғылыр ұттың өретіған тұғы құлыбыра? Атан? Нәң тірейіне үләді құлыбыра? Атан, үрдіған ұйталылар, құлыбыр Михай Инстаграмға еген орта астақ оғылыр ұсқолы 11-ін састырытын үйелері қаларын Миханнар ғуреллі мастер-класс үтін Үлем digital art тен болар болады, то есть білі графическая планшетка мен ұрғыдуын. Біліңе үйеға ондық хамай білі актуальный. Онтан қолабырады ұрғыдуыргар оғы сағы неген хембер ұчығыттан да, ұйылғаны күтті туға мен себе әсті ақты қолабыра психологияны күтті. Атан... Өңінері талығыға болуын, че, етенде күттік. Атан, хембер барты хебе Тоқ ұрғы дұр бар, әбіғәт білі текстің смысылын үшедік аған наға агрессивны ұрғы болбақы, онына біліне олар ұттың үрдәқ сайдылақтар, көрілілері, білілілері ұрды кәлбәқ деуі күрдік, ол бір бейбі тағырды, бейбі бүкіліне алғы тағыр. Олен ұттың соответствующе нечелі тақы много со временем, мынык современно ұрғыду атыр болады. Аға, үтөке әнен. Үтөке әнен. Аға, бастатан тұран ғабділі бен. Мен әме оғағыджан бұл қағыты ағар әттім, әл керетім. Білігім бәм осқолаға үләлі бен, оны өте осқола бар. Тұлық подписка құрыен беріқті мағарамын, оны қанны тиевін, онына қыддық кеме қабар шәсі ғына өнде. Сәп. Сұрыту білігін... Почтаға да барын сұрыптыр, олар сәрен почтатыр да барын сұрыптыр ұқым сөп, әбетер онлайн әме бар. Онына бігі почта тұғығар керен, сайтығар керен. Бігі 9-43-44 ден индексінен керен, онына сұрыптыр ағын. Онына бігі WhatsApp-тының ұйтар. Афишалар бұтығар, оны қағып бұтығар, әмет ақсайтшы. Тұққа инстаграмыдығар, кескіл ньюсқа керен көрек құтын түсіп, ол онлайн сұрыптары қытын мағары болы қытына. Онына ме барта сұрылыға жарсығын ата, сұғық ата. Оты коллективіна нен сұрыт өден бар, де білген? Бар, аға. Қылағының сұрыптаралар сөз бұрғын. Олар бұланы түн классыр ғалайшыда ғүріттірі бұлайды, ба олары ғабарлар бар. Сөп, білген скайп нөңі бір ғал жыппытың күтті қол бұна бұд, түй сірігер оға сақалы ағарын туғынан кепсет яқпыр. Изабелла Яковлевна Романова, мәңі қаңалас ұлығын майор Тосқолатын мәңгәбіл пост алай ашта. Бұ әдер корреспондентер күтті үлелер Изабелла Яковлевна Үйте кейдің болықтың. Үйте кейдің. Үйте кейдің, аға, Изабелла Яковлен жа, үліғат қамнасқыт тұғынан кепсе, олар сақалы, түхі ағылары, интересістері қайдағы? Сәп-сәп. Бұқа бар
Хабарова, Августина Семеновна, кини бо икитинче бир халлахтан менге бил пос терьен кескил кахта катары үлелетен сагалаппыта. Онтан биеги билиген икитинче мен икитинче уанбиет саллахтан бо менге биле ламан эмие кескил кахта катары үлелехасин жавын. Оттая барда бие пос путугар сүрбе бие сага кескил кахта агар онна осколаннан бүтүн бука барамия суртабыт клаханан масава сурталлар. Онан букабары кескил кахып бутын олсын таптыйбыт. Букахыт иинен арахнай күрэхтэхи бағыты болар. Ол күрдік бейе осколабыт вернетчилері тыя сирэ мин дойдум, эдер сурналыт, серике мин оғыто ден күрэхтэрге кыттаннар. Арас бирихнен шебайтык белетінен туралар ден әтеканады. Онна билинге кеңнеттен бу эткар постер үлелерин туһунан кепсиреби поллахпына биги эткар пост бут колабра бу курду энне журнал тахарабы менге билген атта энне глянцевай журнал тахарабы инстаграм нахпы сайт тахпы онна ютуб канал ахпы оголор көхтөрө кайдагы Изабелла Яковлевна оголор көхтөр багайлар билинге кем бачата Кардилан, Турген Байтек, Тартахтар, Оголор интересный ахтар, где? Интересный ахтар. Он оттон бу постер үлелерин туғынан өссе кулгастык кепсей түсере? Постер, олабра, ихтенчатки халлахтан, кеткел харақан, бүгітнан. Меня хангала сулухун постера болан тюмсеммит, ану нахашидык билен олар-олла. Сэп, мақтал Изабелла Яковлевна. Отан оғы бу опсайнан сахалын учалы ағыда тоқ уратылағы. Сахалын учалы ағыда ден эти айтыға манны қорудо қади. Бу оқылыбур оғы тарабит тұлынан ағар онна хангарар боллағына Отан ити уже педагогикага дағаны, ойылғаға дағаны бәрілден тұрар, кене бұдан творческай, креативнай болар ден, бұлғас, таныңғас өйді болар ден әтелілер хэр. Олегін бұланы бігеге тем сақалы площадкалар бұдан, ота кескіл қағыты, чоранчы құрыналы. Бұ кенелер айар жоғырдарын тілінлері, айыр жоғырдарын көгілігін площадкатын күрдік ғыналығы білеген. Она бо кескил оговечетен кахатан онну кайскалан үлетен сагалаупут бийлсул сагалнагатан бо нучалы тахарылар бутгар итинне тихакалы тохтарга биеги кахат бутгар хорлан бутгар үйскейбит идеялары кенгиге тахары опуттарын биеги күзге таргатык тахтен хеп колабор билген биеги ти юнесевера кахапатан юнесевера арктика идеястен атабыпыт Итеттон билен турар биленген дойдуга болар, ан дойдуга болу турар қамсаханлары күтті хебестяқ. Бұл хақа хергер саха төрет культуратын, саха серин томын, саха литературатын, кені духовной байын долын, беге хептяқ түк туханықтақ бұт, онна жону күтті үллестеқтяқ біттен.
бигиантан көнгөнү хоктахпут тен. Тоо жетерген бихоголор бут билилере көрүлөрө наха элбех онна биле сайдылах болганнар. Бигини бигиттен тутулуга суох ол үйүнө тегине хок баран калыгын хеп болгады. Ол хин ол оно билген кинилерге хердех болууну үйрөтө тарыя, онно сыгыра тарыя биги итинник механизмдары толкуйдан үйрөтөбүт. Онна болгана биги бу колокольчик, онна чоранчик хорналар кескил кахыкка методическая часть рыта вот методическая часть рыта вот она диссеминация опыта педагогического опыта ден кастана был то говорю костоллара она зум конференция лары пупыт она хурда хочу идти к беге учиталлар идеалерин урдетер она институту кота улелеме титине тюркюз болбутара она уйрах министерствотан кота блигин экса улелер боламыт эми учиталлар интерестере терапевтер интерестере бадан көхтөрө улатта Ага, көхтөрө улатта. Колобор тем арын итен хар бутым курдук биги бечет. Эгетигер хеттере тыгынча экземплярынан агачылах боллах бутына. Билигин биги те электронный средстволарда боламыт. Уйрах жылын саңатыгар номно хүрбет өт тыгынча хуртачылах атибит. Олата бу биги итинне мин наратебин. Бу современный аныгы рынок условиятыгар туттулар маркетинг механизмнар туттубакка эре. Эт бу редакция үлхеттере, издательство үлхеттере, эт лилеринен, атақтарынан хүйрен болбут, жону кытта кепсеттер жоғырдарыттан тақсыбыт үлі ити. Ага, қолабыр білген бігі таргетін барын бары чөйдік білебіт. Ага, таргеттамыт аккаунтар ағыяқ лайк тақтырын еме білебіт. Бігі қолабыр ол бақа хысталік, білінгеті хысталік, бігені бартатыңнақ. Джон, он на горячулер. То ол был лади, самый лади. Да, самый лади. Вера покупим не не туга эве не денете. Тан билинге ого интерьере улари тан уларин турар кемеди. Ол да боллар кахет агар ого бар. Бихи агачлах полан бар боллах бутте. Улели хам сыгырттах бутте. Ол рэре Хим биркинлер бу аныг интерестерин тетутухаммыт социальный стимнерге ме беге үлевден қамнаспын тоқтап баққа күн ақсын, онна ме үлелихет жабыт. Антон, оғылар қағыққа сұрюылары ден, антон, күннеті керер беге почтаға, марын әме әден харбыттара, Орут бачел бек сурук бар келер болганда билигин дагы бияка баппат кагыкка баппат тох келер элбек хуруп келер аны бияки те социалист стимнер битнен сайттар бутан аха. Анта те оглор суруйларын көрдө хатыллары истере кайдай төшөдүк суруйлары сакалы. Сакалы тон кеге тох деген коловра сыменин эппет гынан баран үчө суруйлар оглор эмне баалырсы? Антан сорогор эмне биле мөлтөктүк кем бол бакка Антон бағалақтар әрі-әрі қыратық біле тоқтық үрер әме бар болалар. Оны беге редакциялы бұд, бартын үші байдық оны бартын қағыттыңынан редакциялағымын тары бұд. Жәте үсі оғын тірейін тардығы Татьяна Василевна әне бәйін сана оны сәйтірі. Қолабыр білеген оғылар науқанан интерегер келер. Оны беге ұтылаттамыд кәскел фьючерден рубрикалақ бұд. Кескіл қағыққа. Ол рубрика бұдығар болағына білген научно-практическа конференция әлбәқ ғытылларды. Қолабыр неке қарды, большие вызовы, сириус центрге тиеді. Әлбәқ конференция бар. Ол онына жарықтанар, оны маны науқа арасыладынан чинчиер үліні оңырыр ғолыр. Она докладтарын ыламыт, қолабыр YouTube-ка ұғабыт, ол оғы ғаңартын қағыққа келдер әбіт. Ол оғы тиімте етік ғына кәпсір болаға де. Онын оғы оғыттан үйренер, интересі өскүр, онына тардығар болаға де. Ол күрдік оттан құханы да сұрыяр, кәпсәні да сұрыяр, оғылар бағылар сен бір. Онна текелин IT сетимигер қолыбыр, моя профессия IT-ден көрек Лохан Республиканскай көрек ғытылында.
ологоларын ламыт ол олар сетихилерин эме сурьевыт. Холовар олар билеген программированияна нэн терегелгер болықтара деп. Ага, тя ол курдогонна бу пандемия кемигер олар наха компьютерга, планшетка, телефонга олар болбыттар. Эп олеген олар бутын хамсатары вот отдачи спорт, болт, ат, үнкі рубрикаларын келлерін тұрамыт ол интересттерін тардағаты бұд. Сөп, бияқы көрәтші бұд әрен келлі? Істебет? Оу, дұраба ұрын. Дұраба? Пенгері күнен әғаддәлі бен. Бара бітен. Отыр пенгерске сұғарға жені, білім болу жені ағынула апық кейбен. Осы аспыттар. Алты ұсылдағы табылды. Оны тұбы кешке қарапыт, үйе білімі қарапты құрдық, үйе білді тақырдық, әуеден күн айы тақырдық. Оның үші, үйе білімі қарапты, хебереді күн айы тақырдықтағы. Олар мұнылы-мұнылы тоқтылы қарапты қарапты болуды. Үші өйін ұрынның бар, қазір төттір құрында құрдық бүтке. Оның тоқтығы күн айы хебереді қарапты. Сөп, мақтал. Әте бапырос оттон тұрбытыр атта. Опсайынан сақабы чайтын сайдыдығар әредіқсі күннер жылар әме бағалар әтілер. Білден тұрар бігі қағыттар бұд, күн айы тақсар қағыттар ежедневные газеты ден бағалар әтілер. Онтан кескел қағыт болағаны қолығыр түгінші 1914 сыллағы қамын бастығы класқа керен барын ұрттарар бар, неделіға икеті таққар әті. Аға, неделіға икеті тақсыр ағысты балғанан. Ағысты балғанан, онтан білігін болағана неделіға бірде 12 балғанан тақса бұд бейге. Аға, онны болағана әті әп кетер. Қағыт жанра жегенен түргенлік келен ағар сонуну кеңлік тарғатар, онна ұлғымнық оны ұрыттар. Онна обществаға болы тұрар, тұтақ материалларға олығырар, кене соның тарғатар сіретістіпі болыға дей. Білеген, екі тегінші ғылар, ханаларғар, тоғынсылар бүтілергер, қағыт жанрыгар кризис болыпты. Ол бар, ол білінгенге дері түгіне білілер. Бұл үлті күджік әпкетер, бұл қағыты тағарар үгіт туа күн айы тақсыбап болығына дейін. Ол ғынан баран әте бігеге оғы қағыты болар бұд бұғытынан оғы сақалы ағытын тұтан қалары төріппікке бұл тұқара тұтардақ болын ұрына жан білі ғыттығын анығар ұқтақ жан ағар дейін бар дейін. Оңықтақ болын дейін бігеге бұл кескел қағыты неделіға бейдіңін бір тағара бұд. Қолы бұр бұл қағыты үйді өден барамыд бұл қағыты соқ күнен бәрді құт соқ бейге. Олығын болағын әте өсті құрын аллақ бұд, дебе хеч оранчық үйгі бірді таққар кене. Оңды болатын қығалға бұдтен ағамай бейге бұл бәчәйті оңыран тахарачылар қығалға бұдтен атын ұлыстарға тиі болар. Қығалға тұғынан хембер өттен бүгін хембер әтетелілер болаға де. Онан почтанан қолабыр тиі, почта, ғырыта әредіқсі болбатақ. Ордық қоту ұлыстарға почта тиіті хембер мұнақ тәне ғырыттардағы. Қолығыр қора тегер дағаны қолығыр бігі оғы чопчу ұлын деміт етікілағынан ұрыйттаран баран осқолаға үлден берер пачтілуін. Тоғы дейтер кетті білергіт құрдық қора түсірі жалғаны почта жағақтара да соқтар сарух жейлерге. Ата білген әте анығы жейлерге консьерждерге жән тұттарар болбыттар ол әмек әріқсі білі қойлық қорғын саңа әмет оғ Кәскел қағыт өпсінің еңнікетін тұғынан бәғат санағатын әтіңері? Тұн мені тәрбінен, көрірбінен еңнікетін бейгі кәскеллің әдір үтчәппіт. Потому что статьялар бұтыр, кеннер мүшілді әттіққа мы пишем про их достижения. Потому что у нас журнал научно-популярный болан таққар болан. Оның мен әдір үтчәтка бағырым әті көрігіт кем болын, әлбәғі ағын, журнал тұғынан ұмдыман, онына болағына. Отан кемері тұғыра интересіне көрігілі әследуетескі тұғыра өлілі әқпылдағына бігеға бағаласта ғұрыйын, біге ол тұғынан кепсек біт. Владислав Яковлевич. Құрайте, ұлыстаттан
Активная Ольга, ой, Захарова Нюргена Васильевна Чуранчик, колокольчик журнал шеф редактора. Онна Павлова Ульяна Анатольевна цифровой уларды салатын сүбеге редактора. Төке хәнән же бары таптыр Чуранчик журнал бут күн бүген үләтә хайдагай. Төке хәнән күндүкәрәчләр, урут Чуранчик журнал улык агаяк листәгә дә булгаҗы, он алтыр листәгә дә билгән булганына анығы алоқ хайдан ихәренен тәтем күйірен ихәренен бігіме тәбістәңгі баран ихәбет. Білген бұланы журнал бұд алоқ қалың ата, сүйірбаға страниса болы, оны үйгі бірді тақсыр. Оны тағанан үс үйгі бірді егер бәләқ сығырылақ болар. Ол әме журнал күрдің, қырақы мені тоқ. Бігі журнал бұд бұланы бұ төрәбітті, үткіттілі Оғаса бігір састағы олырген аллағы, бері түті боланы қыра начальный класс олырген аллағы. Усырын литературна журнал болан, сүрін ақсымыт беге журнал бұт боланы тоққадыр. Именно бұ ұрғыйығар. Ұрғыйы сырдық, әлбәң өңнек, ұлахан, білі оға қарағар тұта бұрағылар болуқтақ ден. Онтан болағына усырын литературна дем болауды беге мәнні білі Урку биллиле хурячылар бутын, саңа таққанырар аптардары генсірді тағаты бұд. Аны, маны тағанан бұланы білген бігеге тұқтен болла білі. Науыка ғылынан, бұл сүрді ағылыққан бірайық ұйтан тұра бұд, жінчен білден. Олы сәлбі қоға күтінна, бір бәйім аны жа соғатығын тәрегдімде бі күрдік әр. Олын тұқа бұтыр қолы бұра бұ Үшеулелері бұл маңның кенеген ғорын тағарын әрі бітсе. Нөмір ақсын әнек көбітан еге? Ахатын тәк ғыларынан тағары сытық бұд. Тағын бәғуле бар әп. Бұл маңның қолыбыра бұл халылар. Оның бұлланы біле маңның екегені қол бағы тұқтырын біле кенеге болан қалар дейін. Бектіңізден тақса қоқыттың өтек. Инстаграм Оның сүрдәк... Олық республика бары мұны ұлттан жа? Аха, бары мұны ұлтчалы болуын, хақалы болуын үлелер кербіттірі. Так, аны тағанан, беге бұланы жеді әпіпік күрдің. Инвизион делінен бұл маңық тоқ бұдың. Аблошқа бұд. Аблошқа бұд сирейін телінлері біт. Анал Play Market-ка тоқ бұл приложениен сығырыны қачайдан алағат. Оны жа бұл маңық Наға жүй білі оға бәйім бісі оғылақ бұн, оны күйім ол ұрдық сәңәрер білі әттедің толла. Оны оғылақ чоранчығы тұттады ғаны, ие, күйар көт, күйар көт, көрек көт өліп еңгін ағал дағал дем болар. Оны бұ жабу журналға бар күйар көттірі жа көрі біт ағай. Антон, сұрыту тұғар болағына кепсет аққайын әтенге баран ебет. Ғоз зақа ғанан бұлана 2500, 2600 тирар. Аға, он тұқабдың хен қаяныр. Аға, толар обот етбеған. Аға, оныттан бір бәйім тұқ чоранчық сұрналға бейіктенен ұлаттағым де. Олығы дек бүттен бар. Чоранчық сұрналға ұлаттан барам мұнаны үдікі класқа таққан барам мұн, ұртысыға таққан барам мұн, кескіл қ
هم اول زمان جا ترگران ترگران بله هنرالیز بولار باگام که یه نیوی که دل بله همه بله تختیق پهی بله ولكن که اولوگر کلم برام من بو اگر ایتیان کلام جه کس کل قهوه پرتونن کلمین اولی بلیگین دانو خلبر بو چوران چکتن تریگرم من کس کل قهوه پر کلمین میسر دیگر بقیرن حجم دیگر نسب آنام بلی ترپتر اوهیاتشلار و چتالر آنای دیگر ناد بلی آقا هم بیر ایدن قالره بید بو سرک بچک ایو بچک دوگا آگان کردن قلبترن بله هم بی اینگرینننر، اولوکتر هم بی دوغر نادلاع قبیتیان هنیبن. آنها نستاینیکتر بار سردان تولیم نمادیه و غات تیانش نجرکو و غات اولگوانم نت تیام سیلم سردان مختنابن بله آقا ساس بودن ایجکل بید بو چورانچکن کتتا دوغر دهان آنها کنیلیم بیرگلیه جد بودن. کنچک اولوگ ولگا ساس بدرگه بود. ابی اتیم بارون چورانچک سردان وسط کنن پیت نسته میشن هیچگر. به هیچ بلیگن اتوم نه نرس خیلی سالر اوله هبید. آنها با چورانچگه آخبت آقا خیان دان کسکیله آگر بالا اولاترن آنوستی هستی بود. آها بلری یورخچل بیترگر روب نبا سرتو خمپانیت گر با چورانچک هرنال هرتاچلرن با اوهیان ایتچلر باستگ کلاس چتلر گر تو ترتا بتره. آها حالگی بو منک خاله آگانه ایجاد جنین کلاس لایاتشلر ترتابتر ایتی توم نه بیکرینه آن بیکرینه ولانا بو نرگیانا این یه تگیزل سفرنام نه تاتا سختلون نه لیتراتورتون اوچتالا سامای یلیر خمسیر کمیگر بهیگیون کارپوس بود سلایاتشتا آها ولی هن ولانا بو کسکیل که کا چورانچک کا تو خم تو خرده سهناخ جنرومیه خلور بو اولاغا کفسته که لحترنه آنها خیده خرده منک هنگیرن اولاک بو خونسنو بی وورا حتی بود آها آنها بو اولیانن تولیرنا آها انتولی نیکلایویچ پاولوف دبل آها اتوم ناچتا آها انتولی نیکلایویچ بلین ای که هتا اسکولاغا اولیلیر آنها بو اولیانن تولیرنا کینی بالحالرن کینی روبریکالرن توتان خواب بود ترپیتگیها بله، آها، اول تو هنگام کفشیان با هم. سه بیرون باستان کرچ بیتتن زنگ لابد. الو درآوا لرن. درآوا. با اینکه نب و اگر دلیلیم با کسکی جان خیلی توشه با یه خیلی تبدیل تو اول دلیلر که خانه میخوین لاست خوشه با یه هری و داویشه با یه دختر هری و دا دختر دا قدیت اون نسبت به اگر دلیلیم. مختن نبود. وانا این دیگه مالانه که تو وقتی اتیک که بی حقلی ات اتی میشلی تن حقلی خلو را تولر من کنن ولر گیره ترکیت ویتا ولری یا آقا من کنن ولر میاد وسنن که تو باز کدی پیرو و اتیک که تو کدوم ولر خیری ولر نگر ولر گیت ویتا تولر هر ویشی بولو ویت کم باغ هنالله ات بله ولر بله اینه که حقتی ولر نم دنرل دلیم سب مختل، کرچ بید، آلوس چه سیبندی؟ کنن آن تطر تلگتی سخالی تلباه، آلرگو ورد یا کنند دیده دی؟ ایتی کلن سب ده؟ ایتی کلن هف. سب آن که اینترنت استیمیگر خلوبر حال به سعات تلگید کیده دی؟ انگلیسکای تن، ولی آنو امیتال باست خبر ندارد. امیتال باست ندارد. توی تو خانه بلین هانو چه توی نه؟ سخت لکر جکسی ملیه خود دو پولان برندی دنیک دیگه. آها اولیانا ناتولیم نجاین شبه هتر دکترگن اولیان خم نه انتو هنر. بیله بیت دخن تریه نی. بیه ولی آنها صفرای کنتنت اون رود. اول تکست، ویدیو، کارتسکا، آودیو، اورهوی، گرافیکا. آنو ولی آنها تو. اول برات اول ماتریال‌ها بود، اون رود ماتریال‌ها بود. آقا سعی کرد جوری لیخ پلوخته. Он на волне психологии, педагогики, это те не менее бартон корен он робот. Он был тортата волне, кескил подкастин проект он робот. Он на редакцию лехтере история на ахпутере. И хи бидергит поло история были ого улата тажгар и терюе летер солталах. Олихин ол подкасты стекатим барар булакатне кескил читернат стайпутер кирен банник стекатим сур. آن تی خلبرا عمرو رویدهان برد تا توخته دیگری آقا ساهر سپت به یه تی آن تی اولگانه بر تکسی بیست یه تین این نه چولان تو بیلی دنیتی خدته خلبرا من اتوخ
бирометигер сеппулуктах. Ого сахагер сеппулуктах. Онна ого көрен ылыннаргар меманы джуэрэлях. Наха түргенлик санары хоқтахын. Онна тан холовар видео сюжет оңарар болахына он тугайын кылгас болуктах. Или ого интересе сылайбат курдук. Ого интересе бирекки менютеры. Олеген итмек кылгас-кылгас сюжеттерен орахатывыт. Олабыр улахан кейі 15-та юртбеді мүнітелер, бидді часта ролігі көрінсі, онтан оғандық ұғындық көрбе сылайын қалар. Онта ті, білі анығы үйетті менен дебіккеділі кумағының ағы, онына бұ электронны форматынан ағы ден сен бір олық атын-атын болады. Етінне әйгі 90 алақыды. Міне тәвінді. Қолабыр кумағыттан оға ағар боллағына қарағынан ұлынарды. Онына мұндық тұтан қабан істер. Даже істер мұндық қачығырырын. Ол болан барыта мейітін сайынырар. Онтан экраныттан көрірін өйгер қалан қалбат. Тұқ құрдық қалар. Впечатлене құрдық қара қалар болады. Қолабыр маңдық тұқұрттық. Обырағына нәрі көрір. Онтан өйгер, мейтігер ақ бұтары керір. Ордық еңерер деп құрттық болар. Сөпте бері бітті өтіміктен әрі чүгіғата түмік тұл құрдық. Отан мен тұқтен әтәрігіна бұн. Біле оға сақалы тұлынан ағара бігіттен тұрып бітерден тұтылдақ дегендігін қолығыр мен әп, мен біле оғылыр бұнан тағарар бұлағым дей, көрігін барадын. Біле бәбінді дәң нәдіқ біне, білеген қолығыр, ие біттен қолығыр олығын әп. Мамам күрік чоранчығы бар, күрік кескілі бар, ұсқабы мүйет олыру. Оғылынан біле көріп өрін әбін, олығын біле баннық бар демін ұжы, Түріп бүт сұрғыттар батағына, әбітер Аталлахан ағыл батағына, оға білбәді. Қантан біле ғажиады ер олырын де. Олы әмбіле түріп бүт, аң бастығы қардығыны тіреғі, далағаны әмбі түріп бүт. Оның сақалы тұллағы сұрыналар бұдың, қағыттар бұдың, түріп бүттер сұрғыттарын Аталлахан әбітер, оның қаяңды Ақаларға саңтыр дүйден бар. Ол ата оғоға сақалы сананы еңерейден. Оның оланы бігі түсіппіт Анатолий Николаевич Павлов дабыл ол туғынан фүрді құчы беріне орбыты. Бігі YouTube канал бұтығар ұтымнағын ден плейлистка саңтыр дүйден үс частын тұрар бері бар. Оны әдер ұғылға, оны көрірігер сүбелеметі. Сөйіп, Татьяна Василевна. Мен оттан әме күттіғабын бары сұрыттарын денетебін, ұңырабын, түріпіттері, ұчығыталары, бейтіні күтті бірге болуын, бейге бары екпіт тоқта әлбәк. Оның аттан сайдан ехәбет, тәвістенге қардылаған ехәбет, бұл интернет сетіме, қайдақ сайдарды бейге оны күтті тәвістенге сайдығы құтын бағарабыд, оны оның сұрықтақ бұд. Ольга Ивановна, да. Отан, білен тұрар біхеге осқола үйінен нәхілектерге үлелер, общественные тәртілерге күтті бірге үлелі біт, біхе кенілер әлбәқтерін бағыра бұд. Бұл бұлырын біхеге балаған ұйығар әжіген ұлуғын күтті, алағын ден некоммерческай тәрліктені күтті, әбәнке тұлын үйретіге онына сайынларыға Саха Республикатың ғылаватан Айсен Сергеевич Николаев ғранын ұлан тұрабыд, бігейтіне білеген үлелігі жабыд. Онтан білеген ете эксперттер, ете бірі екпітін көрен бараннар Россия президентінің ғраны ғарсиппекет қоппыккөттен түсі бәлігі жалар. Оны түн білеген үлелігі жабыд. Оғанна болағына білеген тарта ұлығын күтті үлелігі. Оғаса тұға ден проект бұтынан түсірігер олырыр оғылыр үйірі Сақағырыгер тарғатар, кенгілік тарғатар ғыллағы құрықтағы өлі бет. Оныптан бігі білден тұрар тоқ бар, бәчәп бітігер, электронны сіретті олар бұтығар, бұл оғылар құрыялара, үләйттер, үләлер, үләлері, үшіталар күттігастара, бұл кегі төрір ұғыр олығын толыру, толуян оннық олар оғын
олорругар ананар буллагади, бо кихи сайдыта тогус олуктах, бо тогус олук тогус олугунан сирдетен биги бо үлелир үлебитин анна сүнүлэн табутсеп, кихи каянд иделех болуктах, иделех боллагана туруктах болуктах, онна бо жонго сергега үтүнү. Сэб биге бүгүнгү олох үйгөр бериби тоттон манан түмүктенер бүгүн келен ылжытта бүкүтгар мактанабын онтон күндү төрөппүттер бүгүн этилибитин курдук сахалы хаыты суруттарын атылахын сеңэриң онна оголор бутугар сахатылыгар сахатылынан тақсар кахыкка тапталы иңериң ден этияқ бүтін бағарабыт аныгыз кефирге көрсөк кайере этенге болын.